Tītoki ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e, hui e, tāiki e! Tēnā koe e hoa, kei te pēhea koe? Ka rawe! Titiro, kei te whiti mai te rā! Rā, r, r, rā! R, r, rā! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko r, r, r. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko r te pū o te rā. Karekau he kapua i te rangi. Rangi! R, r, rangi! Ki te papa tākaro e kare mā. Ko Aropai te taniwha, ko Te Ana taku kāinga. He kaitiaki, he tipua pai o te papa tākaro. Haere, haere mai. Tēnā koe, Waropai. Kia ora e hoa mā. Auē, e pākinakina ana te whiti o te rā. Ai, titiro! Hmm, he whakatūpato tērā, me tiaki e tātou a Waropai. Āe. Oh, kia kamakama, nā te kaha o ngā hihi o te rā, kua wera rawa atu ahau. Ū, uh. Taihoa e kare, mā mātou koe e āwhina? Āe, me inu wai Māori koe. Arā, arā! He wai Māori! Māku e tiki e waro. Aiā, he inu wai Māori, te mutunga kē mai o te reka. Tēnā rawa atu koe, Tītoki. Kei te pai noiho e kare. Kua piki te ora ināianei. Oh, kua whero haere tana kiri. Ai! Me kimi pea he kaka mō Waropai hei huna i tana kiri i ngā hihi o te rā. Arā, arā! He tī hāte! Tīkina atu e Hura! Ā, heiha! Māku e tiki! He pēhea tēnā e hoa? Huhuhuhu, he rawe tēnei. Rawe! R, r, rawe! Ka rawe! Huhuhuhu, kua piki ake taku ora ināianei. Oh, e raru tonu ana tana kiri i ngā hihi o te rā. Tītoki, kimihia te pani ārai i te tēpu rā. Hmm, he pani ārai tēnei hoa mā? E kāo, Tītoki. Hmm. Kua kitea! Arā te pani ārai. Māku e tiki e waro. Oh, kia ora koutou. Oh! Ai auē! Ai, ko Tīkākā tonu taku rae! Hmm, taihoa! Kua inu wai Māori a Waropai, kua kuhuna tētahi tī hāte, kua panipani a tana kiri ki te pani ārai, me aha ia ināianei? Ka tika hoki, me mau pōtae, me mau mōwhiti anō hoki ia. Whakamīharo ana! Tēnā rawa atu koutou, ki te kaha rawa a Tamanui te Rā, kia tino tūpato tātou. Āe rā e Waro me panipani ārai. E mau tīhāte anō hoki. Kei wareware te pōtae me ngā mōwhiti. Ō, kia kaha hoki te inu wai māori. Kua hiamoe katoa ahau e hoa mā. Ka pai e Waro, e hoki koe ki te whakatā. Ka tiore te rangi, ka kaha mai a Tama-nui-te-rā. Me pani, ko te kiri, me kuhu, he kaka, i te raumati, i te waru, kia tika, ka ngakahu, me inu. Wai Māori me noho ki ngā marumaru Ka tiore te rangi ka kaha mai a Tama-nui-te-rā Ka tihore te rangi ka kaha mai a Tama-nui-te-rā. Ai! Kai wareware tātou, me noho hoki ki te marumaru o te rākau, ki te tino wera a waho. Rākau, r, r, rākau. Tamariki mā! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? Kei te tika koe, ko r te pū o te rā. Mā wai tā tātou karakia? Hmm, mā Hura. Ki te wera rawa te rā, me aha ai tātou? Me mau pōtae, me kuhu tīhāte, me pani ārai, me inu wai Māori. Hei konei e hoa mā! Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!